El sol brillaba, implacable, sobre la vasta sabana africana, bañando todo con su luz dorada y abrasadora. Remolinos de polvo danzaban en el horizonte, centinelas silenciosos de una tierra llena de misterio y secretos antiguos. Aquí vivía Jabari, un joven atormentado por susurros de un pasado que no podía recordar, un pasado que parecía siempre fuera de su alcance. Abandonado de niño, fue criado por una anciana amable en una pequeña aldea, ubicada cerca de la base de una imponente acacia, un árbol que parecía guardar las historias de generaciones. Jabari anhelaba conocer su verdadero linaje. Deseaba entender de dónde venía y por qué siempre se sentía diferente. Sentía el espíritu de un guerrero en su interior, anhelando un propósito, una pertenencia más allá de los confines de su pacífica aldea. Su corazón latía con la fuerza de sus ancestros. Una tarde abrasadora, mientras Jabari practicaba su lanzamiento de lanza justo fuera de la sombra de las chozas de la aldea, el anciano de la aldea, un hombre canoso llamado Olumide, se le acercó con una mirada de determinación. Olumide era un líder respetado, su rostro un mapa de sabiduría y experiencia, cada arruga contaba una historia de tiempos pasados. Siempre había tratado a Jabari con una amabilidad que rayaba en el conocimiento, como si guardara un secreto demasiado pesado para un corazón joven. Sus ojos reflejaban una verdad oculta. Hoy ese secreto sería revelado, cambiando para siempre el destino de Jabari y su comprensión de sí mismo. Jabari, comenzó Olumide, su voz un rumor bajo, como el susurro del viento a través de los árboles. No eres como los otros niños de esta aldea. Tienes un destino especial, uno que está entrelazado con la historia de nuestros ancestros. Llevas la sangre de los Nkosi, los guerreros perdidos de la sabana. Eran los protectores de nuestra tierra, los guardianes de nuestras tradiciones. El corazón de Jabari latía con fuerza en su pecho, cada latido resonando con la fuerza de sus ancestros. Los Nkosi eran legendarios, sus historias susurradas en voz baja alrededor de las fogatas nocturnas, llenas de valentía y sacrificio. Temidos por su ferocidad y venerados por su valor inquebrantable, habían desaparecido hace generaciones, su destino un misterio que aún persiste. Tu derecho de nacimiento es pesado, continuó Olumide, sus ojos llenos de una mezcla de tristeza y esperanza. Pero también es un honor, una llamada a la grandeza. Los Nkosi eran protectores de la tierra, sus espíritus entrelazados con el alma misma de la sabana. Cada árbol, cada río, llevaba su marca. Pero fueron traicionados, su legado borrado de los anales de la historia, sus nombres olvidados por muchos. Jabari sintió una oleada de ira mezclada con un profundo sentido de responsabilidad. Sabía que debía honrar a sus ancestros y restaurar su legado. Era el último de los Nkosi, y era su deber descubrir la verdad de sus antepasados. Con determinación en su corazón, se preparó para la misión que le esperaba. Olumide indicó a Jabari que buscara respuestas en las desoladas llanuras de Ñombe, una tierra envuelta en mitos y peligros. Se decía que estas llanuras eran el hogar de espíritus antiguos y fuerzas desconocidas. La leyenda contaba que los Nkosi obtenían su fuerza de los espíritus de los leones, majestuosas criaturas que vagaban por las llanuras. Estos leones no eran solo animales, sino guardianes de un poder ancestral. Pero los leones de Ñombe habían desaparecido, sus rugidos silenciados, su presencia un recuerdo desvanecido. La gente del lugar hablaba de una maldición que había caído sobre ellos. Armado con la lanza de su padre y las bendiciones de su aldea, Jabari emprendió su peligroso viaje. Sabía que su misión no sería fácil, pero estaba decidido a descubrir la verdad. Se enfrentó al calor abrasador, luchó contra feroces tormentas de arena y navegó por traicioneros cañones. Cada paso que daba lo acercaba más a su destino, pero también lo ponía en mayor peligro. La sabana puso a prueba su determinación en todo momento, pero Jabari siguió adelante, impulsado por la ardiente necesidad de reclamar su herencia. No podía permitir que el legado de su pueblo se perdiera para siempre. Sabía que el destino de sus antepasados, la verdad de su desaparición, estaba escondida en algún lugar en el corazón de esta tierra implacable. Y así, con cada paso, Jabari se adentraba más en el misterio de los leones perdidos de Ñombe. Los días se convirtieron en semanas, mientras Jabari se aventuraba más profundamente en Ñombe. La tierra, una vez llena de vida, estaba extrañamente silenciosa.
atormentada por una antigua tristeza. Al acercarse a un lecho de río seco, un destello de metal le llamó la atención. Esparcidas entre las piedras blanqueadas y la tierra reseca por el sol, yacían armas oxidadas, restos de una feroz batalla librada hace mucho tiempo. Jabari pasó la mano sobre el acero frío e implacable, sintiendo el peso de la historia sobre él. Casi podía oír el choque de lanzas, los gritos angustiados de los guerreros caídos. Este era el lugar de la última batalla de sus antepasados, un testimonio de su valor y un escalofriante recordatorio de su trágico destino. Siguiendo un rastro apenas perceptible de armas rotas, Jabari tropezó con una cueva oculta, cubierta por una cortina de enredaderas en cascada. Podía sentir una energía ancestral emanando de la cueva, un zumbido bajo que resonaba en lo profundo de su alma. Al entrar con cautela, el aire se volvió denso con el aroma de la tierra y algo distintivamente felino. A la luz parpadeante de su antorcha, Jabari los vio. Reunidos en el corazón de la cueva, con sus ojos brillando con una luz etérea, estaban los leones perdidos de Ninjombe. Eran más que simples animales, eran espíritus, guardianes del legado Nkosi. Mientras Jabari se acercaba, los leones se separaron, revelando un pequeño cofre desgastado, ubicado entre las rocas. Sabía instintivamente que esto era lo que había estado buscando. El cofre se abrió con un crujido, revelando un collar bellamente elaborado, con un diente de león pulido como pieza central. Cuando Jabari extendió la mano para tomarlo, la cueva retumbó y los leones se agitaron. Sus ojos, una vez llenos de una cálida bienvenida, ahora ardían con una intensidad feroz. Una voz profunda resonó por la caverna, poniendo a prueba la valía de Jabari. «Buscas reclamar el manto de los Nkosi, heredar su fuerza y su carga», retumbó la voz, sacudiendo los cimientos mismos de la cueva. «Pero el camino de un guerrero está lleno de peligros. ¿Estás dispuesto a enfrentar tus miedos, a luchar por lo que crees, incluso cuando toda esperanza parezca perdida?» Jabari se mantuvo firme, su mirada inquebrantable. «Puede que no conozca las historias de mis antepasados», declaró, su voz resonando con la fuerza de su convicción. «Pero llevo su sangre, su espíritu dentro de mí. Honraré su legado, no repitiendo su pasado, sino enfrentando los desafíos de mi propio tiempo, con el mismo coraje y determinación inquebrantable». Los leones, percibiendo su sinceridad, bajaron la cabeza en señal de respeto. La voz, más suave ahora, llenó la cueva con la sabiduría de generaciones pasadas. Los Nkosi no eran solo guerreros, sino protectores de la tierra y su gente. La verdadera fuerza no reside en el poder, sino en la unidad, en mantenerse unidos contra la injusticia y la opresión. Empoderado por los espíritus de sus antepasados y adornado con el collar de diente de león, Jabari regresó a su aldea como un hombre cambiado. Compartió la historia de los Nkosi, no como un cuento de gloria olvidada, sino como un recordatorio del poder perdurable del coraje, la comunidad y la importancia de luchar por lo que es correcto. El regreso de Jabari encendió una llama en los corazones de su gente. Les enseñó las costumbres olvidadas de los Nkosi, no para hacer la guerra, sino para proteger su tierra y su forma de vida. La aldea, una vez tranquila, ahora unida bajo el liderazgo de Jabari, resonaba con una fuerza recién descubierta. Los susurros del viento, una vez llenos de tristeza, ahora llevaban el rugido del león, un testimonio del espíritu perdurable de los Nkosi. Jabari, el hijo olvidado, había reclamado su herencia, no buscando venganza por el pasado, sino forjando un nuevo futuro para su gente. Había aprendido que la verdadera fuerza no residía en la fuerza bruta, sino en los lazos inquebrantables de la comunidad y el coraje inquebrantable para defender lo que es correcto. Y así, la leyenda de los Nkosi renació, no en derramamiento de sangre y conquista, sino en el espíritu de unidad, coraje y justicia, un faro de esperanza para las generaciones venideras. La sabana, una vez silenciosa, resonó una vez más con el rugido del león, un testimonio del poder perdurable del espíritu humano y la importancia de honrar el legado de aquellos que vinieron antes.